Whātala whātu le whaopopongo tātou telefou mo le o ngā tatono nei vaiaso o se mai al whaafonga. E toa wha minista langolango fōu o le kāpeneta ua whātau toi le aso ananafi, e wheso soani atu I minista au tu o le kāpeneta. O lea toa wha e au fia iei le whionga whale o mawaenga titi mai a te fua, o le sui whaipule mai le tu malo a le panta I tupa I lalo, I le matanga ruenga le si o manga puna oa whale natura, o le whionga lau mati a manu ringo Purcell, e le matanga ruenga o ngā ruenga maati na I te tele, o le sui a le tu malo whale a lupo fui ono tenina Crichton, mo le matanga ruenga o whaamtalanga teknolosi mafso ta inga, ma le whaipule o le tu malo whale a lili numere lua, le whionga mai awa fui ono tito, o to fia le matanga ruenga o whaato anga mawhainga whaiva. E tasi le minista ua toi fitu na ila na matanga ruenga, le whionga mange le sekati, le sa minista lango le matanga ruenga o fsota inga whaamtalanga ma teknolosi, ai ua whaase atu e a vema minista lango le matanga ruenga o tupe. O lo tu maupea le tasi minista lango le matanga ruenga o ngā ruenga, e peo na tō fia I mua le whionga niwawa malolo, ma le sui minista le matanga ruenga o whaato anga mwhainga whaiva, le whionga vaele iona vaele. O le sauningo le whātau tonga, sa whātau teia le portofono a le kāpeneta. O lo tā lia se aso le vaiaso le neil whaamani nonga, e le sui komisena le matanga ruenga o leo, mo lianga e whaasanga I malo le malo e to tolu le ua whaamalo lo le tu mau nei, ono tua inga I whala au whaasa ina. Whaamaunia mai le sui komisena ia le antaua, e lua molianga o le whaono molia ai le to tolu le ua whaamalo lo, o ni molianga whaasolitu nā whono pe a whai e lava ni mau e whaamaunia ia molianga, mania mionga le taupulea. Mo le sila fia, e to lima I lantou o lo whaasanga Yesu e suenga. O le to tasi o le to lua o lo te toe, ua whaamawai ai li I whaia su e suenga. Ao leisi, ua whaamawai ona oisi mata au pou olo o a fiai. E to lu se fulu leo o lo whaia pe Yesu e suenga, le anata ue le I antaua. E le tua wanoa le matanga ruenga I so o se tasi o lo whinga ruenga po malu le malo, e masalo mia pe whaamau nia ni o la tua fianga, e so o se solinga tula fono. Pe ona sila fia o le vaia so neile na whaamutai le au o nanga le ofisa sili o le matanga ruenga o a onga ta alonga maanga nuu, le fionga whamasanga Dr. Caroline Afuatai, au le foi ua whaamaunia mai le fionga le minista o ati nae mga ruenga te tele, le fionga olofiti vai. O le whaamutai o le whaawawina o ninga ruenga po se au o nanga, a isi ofisa sili e to lua o matanga ruenga le malo, e au fiai le fionga fualau talanga matawheo, o ia le sanga lue le matanga ruenga o sota inga whaamtalanga ma teknolosi, ma le fionga mangele hoe viali, o le ofisa sili lea o le matanga luenga o ngā luenga. O le whaamutai o le au nanga I la ue e to lua, o na ua uma le teimi o la kon karate le I whaafawina, ai o lo o tā lia le pepa o lo o tā pena mai e whaalapo putongo tangata whai ngā luenga le malo le PSRC, e whaatūlanga ai leo le teimi, e anga wā ai le tusi tālo sanga sitasi, e fianga lue I a wanoa. E le telo a wanoa whaaseila o lo o moe alo le antunuu I a li matama I tai, o lo o whaama umau e nisi I a wanoa, o lo o malanga toe ngā lurue lungo meli ma waala ulo ai company te tele I atunu I whafo. Whaamau nia toa whaali isi o toe whafo I mai, ma le isi to o se fulu o seila a Samoa ua whaamuta mai a lato ngā luenga I waasa ngā lurue ai, o lo tā lia se aso toe whafo I mai ai le atunu. O le whaamuta iu I awa noa mo I lantou nei, I tūlanga o le awa malosi, o le limatango vale, o whala au whaasaina, whaatase I maa mionga mātanga I te mai tai. O isi o awa noa lo sa I lia le tātou mālo mo alo mawhana o le antunu, e awala e sa ili manuia, mo na yo lantou ainga o lo tali mawatu I Samoa. O tātou talafowia, manuia ne yaso, whaasoi foia.